Hi guys. Sam Mavita here, and siku la lero lachiwiri date I don't know. Let me check. Pa 18 April. Muli kuti kwina kulikonse kumene muli kuti. I got a good news, guys. So you better come and watch this. I got a very good news. So yeah, guys. Where are you? Where are you guys? Okay, fine. Thanks, Samavita TV here. Guys, last week Friday, enagana sandebe mpakudi lepange mbili ya mozo KK kabena amachula ndani Azizi. Yeah. So I'm just happy kukuza nikuti china chili chonse monga mmene ndimaganizira kuti chitheka. I think chateka. And ababa ndikubwera ndi video ya mphamvu kwambiri yokuza ndi KK ituluka mazulo, and mawa as usual tikubweranso ndi video ya about technology. So as usual guys, chimene ndingapemphere ndi chokuti muchite subscribe ngati simunachite subscribe, koma sindikhulupirira kuti alipo amene akuonera video amene sanachite subscribe, sindikhulupirira choncho. Okay, Rafik Kaunga akuti ndabwera ineyo. Thomas Gama right here in Cape Town. Yeah, kutaisa nthawi ndi ranch kuipasa moto Azizi fire. Thanks Thomas Gama. Yeah, Azizi is one of my personal, not friend but artist, you know. Ndimakonda kwambiri Azizi, and sinakoma 9 person sinachezepo, koma I can tell you kuti ndimafira kwambiri ndi nyimbo zake zambiri, and ndiso ndimazasoma kwambiri ma information yake. So guys, as ndayankhuliratu kuti video ikhala mwala, so it's about Azizi kapena KK. So I think inuyonso mukhoza kungobwera kuti tizaone kuna kuti mazulo uno around 7-8 kuti tizaone kuti tikhala ndi program yake yotani. Komano kwa amene mumafunisisa like kunditumizira request nkhani ndomweja pa YouTube. Yeah, pa YouTube mukhoza kulemba request mu comment section, mukalemba mu comment section mupita pa Facebook ndi ukachita like my Facebook page guys. Komanso ndili pa Instagram ndi kupita ndi zina loti Sam Mavita. So guys, ndipemphe kuti ndine ma followers ochepa. Account yanga yamba night delete, so apapa ndachita so account yachiwiri for night delete for when connected to Facebook nditha zambiri mandi pasa busy kwambiri. So ndinapanga create ya independent guys. Ngati muli pa Instagram, umalo pa Instagram zina langa ndi Sam Mavita, just tapita ndi pamene mukachite search Sam Mavita, mukhoza kundipasa request ya video yonse imene mungafune. Kachiwiri kwanthu amene mukumabwera kuti tipange business guys, please muzikha muli one serious. Number 2, mukabwera ku inbox kwanga just hit on the point. Yeah, and kwa amene mumabwera ku inbox kuzandipasa mono, kuzandilimbikisa, ayi guys, ndi chinthu chopambana kwambiri. Sindimachitenga kukhala chopheka, ndi chinthu chopambana kwambiri. Sinachitengepo kukhala chopheka, ndipo sindizachitenganso kukhala chopheka. Chimene ndingapemphene ndi chokuti every time mukandichita hi like number ndi my saver, so every time tikhoza macheza mukhoza mandoza kuti tifufuzire mbiri yawa kuti I will be just on point. Yeah, and guys, tamvaso nkhani namene kuenda pa Facebook yakuti Matse anapereka mimba kwa Tolia, and it's kind of funny. Sometimes it's funny, you see, because you don't know which to trust. Like I got 12 months pregnant about Matse. It's about Matse, but little we don't know anything about that. So ngatili mimba chili chose chizaonekera, palibe chinthu chimene chingazakhale chamuyaya. Komano chimene ngapemphene ndi choti guys, mazulo ndikubwera ndi video, and make sure you subscribe. As ndinalonjeza kale pa 23, I'm coming with a video again about Matse personal life, life yake ya haters ya power, komanso zinthu zimene zinachitika Matse atamwalira. So yeah,
I can't wait. I can't wait. I can't wait. I can't wait. This is what I do and this is what I love to do. This is what I like to do. Ndimasangala kwambiri ndikakhala kuti ndikupanga ma videos on YouTube. So and inuyo kukuchita subscribe chikhozo khala chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Koma I don't know why. Anthu amene amaonera ma videos anga, anthu 100 amene amaonera ma videos anga, anthu 80 sanachite subscribe. Ndipo anthu amene amabwera kuzaonera ma videos, anthu almost 90 pa anthu 100 ena sanachite subscribe. Sindoza kuti vuto ndi yani. Sindoza kuti vuto ndi yani. And guys, ndipemphe kuti every time pamene ndaponya video guys, please muzichita share ma group kaya link kuponya ma group olo kwauza achibale anu olo kutenga screenshot pa YouTube ndikuika ku status. Though ndisanaziwe kuti niyo mapanga zimene zozo koma just know kuti mmoza atakhala kuti aonera awiri atatu mwandithandiza kuti ndizipangabe create ma YouTube channel. So ngatiso pala anthu ena amene mafuna mmasirira kwambiri mutakhala ndi YouTube channel chanu muzipanga ma video ngati ine olo ma video osiyana ndi ine koma muzipangaso muzichita upload ma video ngati mene mapangira mukhoza ndifunsa mafunso ena aliwonse muli olandiridwa nthawi ina iliyonse tiwerenge ma comment. Tuwenge ma comment. Elliot Paula Momata bwana Sam watching from Dubai, United Arab Emirates. Wow. Ase mzali tengeko. Mzali tengeko. Elliot, mzali tengeko. Na first tubafuna tutazakaona nyumba zitali guys. Mafuta zaona sona fi nyumba zitali. Thomas Gama, I'm the best in love with Aziz bro. All the best. Chifundo Anish tili kuma stand basi ku part time kuipasa moto. Veronica Sekobi, hi Sam. Wow. Yeah, hi. I'm from Kakamasi. What? Okay, fine, thank you. I love you. Okay, koma za technology zili pati pitirizani koma uncle Sam. Thank you so much. Uncle Sam, za technology zija bwanji mwati yeah, za technology zija, as I did say kuti next tomorrow Saturday, yeah, tomorrow not Saturday, my Wednesday, yeah, tomorrow is Wednesday, so I'm going to upload that video about technology. And in this video I've talked more about WhatsApp, so it's more about WhatsApp. Umakwanira pasa moto Charles Rajab. Yeah, so listen to that guys, guys, like phone WhatsApp settings zedi maka ndizijaza cool zijaza bobo zijazoti. So guys, mukangonera video hii and mukhala dolo kwambiri pa nkhani yokhuza ndi technology, nkhani yokhuza ndi WhatsApp, ngati ma settings ena kama kufutani else mumachita mumakhala busy kumafuna WhatsApp GB chifukwa chokuti mwina ma features ena mu WhatsApp Messenger mulibemo, and mukhala mwina so shocked kuganiza kuti nchifukwa chani zonse sindi mazizo how you say. Yeah, and kukubweraku ndiyamba kumachita ndiyamba kumapanga zinthu zokhuza ndi technology kwamene makonda kuchita edit kugwisa ntchito phone, kwamene makonda kutenga ma photos, kwamene yeah, ndi zinthu zosiyana just great. And china chilichonse guys ndikhulupirireni kuti mupanga apa ndikugwisa ntchito. As you can see, some Vita is like we are upgrading pang'ono. Maybe sometimes muzaona so ndikubweresa munthu kuti ticheze. So yeah, it's all about some Vita TV guys. Koma ndimamva kukoma kwambiri, ndimamva kukoma. Koma ntchito ikuenda bwanji guys? Ntchito ikuenda bwanji? Kumene muliko mukuenda bwanji? Ndiye tidikire usiku uno kodi? Yeah. Hi Sam, umatimirira man, you always made my day live from Port Elizabeth, South Africa. Yam Jackson. Oh, I am me. Thank you so much. For Port Elizabeth, and the last, when was that? 2020. Na via so Port Elizabeth. And then as a jeza go not in the trivia bwino kwambiri. And yeah, ndiko Kongola. Hopefully day na ndizabwera. So there dizajeza bwino. Yeah. Mudikire usiku pano video around 7-8 mudikire video ya ukhuza ndi mbiri ya mmozi mwa wimba pakati pa Aziz ndi KLK mmozi mwa umawira amene wonderful ukhuza mbiri yawo. And mawa mudikire video ukhuza technology next week, ndikuti anytime not mwina next week kwatalika mwina Sunday Monday I don't know when tizaponyaso video inaso yokhuza ndi mbiri inaso ya wimba. And it also made kuzoa zimene zikwenda ma WhatsApp aya chanchani Rafik
kuno ku Cape Town magobo akutheka ankolo Rafik Kaungo zosangalatsa ifenso kuno kaka masira ife kutheka china chilichonse chikutheka popo. As you can see, I don't know ngati mungakwanise kuona. Which side should I go? Matse. Yep. I'm bringing something so good. Matse ndinkankonda kwambiri as my artist. So like I can't send akulande kumumvera cause sikuti anali wankono kuyerekeza ndine. Kuma sikuti anali mwana kuyerekeza ndine. Kamene sikuti anali mwana kuyerekeza ndine. Kumano nyimbo zake zinkandichita inspire kwambiri. So the video yokuti guys pa 23 the video yokuti guys ngati simuzachita share ndizakuda kwani kuti muna mwake photo ndijani. Komano believe me, the video yapa mwamba kwambiri and the video imene muzayikonda. Ndikhulupirire nekuti muzayikonda. Thank you so much guys. So mazulo pano pakubwera video and I'm happy to announce that 13:35. Okay guys, Tichedze ndikache sundanthu ena ku Facebook. So I didn't pay for my stream yet and ababa ndingochita stream pa ujeni mozi basi channel chimozi ndingakwanisa kupenga channel china guys. Nsamali wachifundo andithandize tikapangeso malolo tikapangeso tichita upgrade chonga kuti tizikaoneka so ku Facebook on same time tizichita broadcast mala with time mozi. Samali wachifundo wina aliyense wachifundo ngozipereka basi, simple and straightforward. And titandize ndathokoza kwambiri guys, koma siku langa lilipo inonso ndikufunani kuti mukhale ndi siku lopambana kwambiri. China chilichonse chimene mukuchichita mu siku la lero chikhale chopindulitsa. Chilichonse chimene mukuchichita mu siku la lero chikhale chopindulitsa. And last time ndinayankhula mawu kuti kwamene mukufuna titapanga kwamene mukufuna nditamakulengezerani ngati lese muli ndi nzanu ali ndi birthday or any date or whatever I can do that and ndizosavuta kutero ndikhoza kupanga. Chimene chingachitike ndichokuti mungo nditumizira uthenga ku inbox or else motumiza uthenga kugwiritsa ntchito WhatsApp amene muli ndi WhatsApp number yanga. Kwa amene mulibe mukhoza kuitenga pa Facebook and anytime mene ndazalowa live ndikuti ndizachita shout out, mukuzachita screen record muwatumizira some of it watumiza izi, so it will be cool, right? Ndathokoza guys kuti munali pamenepo kuonera some Mavita TV and as mawa my videos apa mwamba kwambiri. So guys, enjoy your day. Thank you so much. Bye. Comment yomaliza. Sam, please don't stop to bring us. Oh, thank you so much. Because my heart was like, what's happening? Okay, I am Jackson. Sam, please don't stop to bring to us. Yeah, tatopa ndikuonera ma videos okangana ma channels anthu ku Malawi. Amabowa bwanji. Koma uncle inuyo mukubwera bo. Thank you guys. As ndinayankhula kale kuti ma videos amene mapanga amakhala balanced and I will never ever show any size. Though kuti anthu ambiri munandika chizindikiro chakuti ndimamunyoza na madingo ena mukuti ndimampakira kwambiri na madingo, so I don't know which stand am I. Ndimamunyoza na madingo or ndimamukondera na madingo, I don't know. Koma ano chokuti muzo guys aliyense oimba ina ndimamkonda just as oimba wina aliyense, so ndi zinthu zabwinobwino kwambiri and ndimasangala kwambiri mu 1% feedback zimandilimbikitsa kwambiri chifukwa inalipo nthawi imene ndikafuna kusiya YouTube channel ndi ndikafuna kuidelete channel. That time I think inali ndi almost 100 subscribers. Yeah, it was 100 subscribers. Mama video na now mbiri mwina almost 120 chako kuti ma videos uma season kandi endera zinthu season kapepa kwambiri and ndingafuna kusiya komano just like ntima kuti mwina ndikaponya komano lero muli pamenepo kumakhala kuti ndalowa live anthu opitirira 10 kumaonera si chinthu chophweka.
and you always guys motivate me like to make more videos. You always inspire me, and you always be the reason why most of the times ndimagona mochedwa chama past 3 ndekuti mama wake so past 6 ndizuke ndizikonzeka kuntchito ero. So ndizabobowa apapa tikuipasa moto basi apapa lero tili kuno ku South Africa, sikuna muzamva tili ku Kenya, dena muzamva iya tili ku Uganda, dena iya basa Samuel ali ku Cameroon, dena basa Daja ali ku Nigeria. Just do that to bring nice content, nothing else to bring nice content. Lero tukakamba za Malawi, so ndimafuna so china nditadziwa tizipangaso mbiri yokhuza ndi ma artist amene saku Malawi. I don't know kuti amene angachita ndiyenda ngati ndipanga po ku YouTube channel ngati monga nthawi ina yonse mazumu kamakachita check video mukayang'aneso zinthu zimene ndachita post ndikachita po pamene paja and mukachite vote kuti tizikaso tizilankhulaso za anthu a international kapena ayi. Lero Mavita ndiwe 8 yes ndine Langton Nagoli. Yeah, ndineyo ase. So this is Sam Mavita, and Mavita is my name. Samuel Petro, that's my name. Samuel Mavita Petro, that's my name. Yeah. So ndathokoza guys. Mutachita uthenga umene kwenda pasi pasiwo, mutauchita follow. Ngati simunachite subscribe, mutachita subscribe. Ndiweyo dolo ase umatha. Ndathokoza kwambiri ankolo, ndathokoza kwambiri. And guys, ndifuna ndingokulimbikitsa ngati muli ku South Africa mumapanga business, or ngati muli kaya maiko ena amene mapanga so business yosiyana kaya ndi china chonse chachana. I just want to tell you, group work is more important than you can think. Kwa amene mapanga ma business yosiyana ku South Africa, komanso kwa amene mapanga ma business yosiyana kaya muli ku Malawi, group work osamapwekesa guys. Kugwira ntchito pa group acha osamapwekesa. Manager umakhala udolo komanso umakhala kuti ukuziwa chinthu chimene ukuchita. So ngati muli ndi kuthekera kuti muli ndi azinzana amene mmamvana nawo, guys, gwiraneni manja mupange chimozi. I can tell you, nthawi imene ndinali ndi less than 200 subscribers ndinakumana ndi munthu amene anandigwira pamkono, anandithandiza. Tinachosa pa 200 mpaka nakafika pa 1000. Iye nthawi imene anali pa 5000, nthawi imene anali pa 1000, anali pa 5000 subscribers. Komano chifukwa chokuti ndinachita include anthu ochuluka mu group yanga, though YouTube channel sindipeza drama, but I always give out money kuti ndikhale ndi ma content abwino. So ndinachita include anthu ochuluka amene amandipangira ma thumbnail, amandithandiza kupanga edit ma videos ndi zina zotero. And end result napezekana kuti ndakhala ndi ma videos abwino kwambiri, ndi napezekana kuti chifukwa kuti mu group yanga mulala anthu kupitira muna 4 5 6 7, napezekana kuti ntchito chati mayigwira mosavuta kwambiri, timabwera ndi ma content abwino. Zimene zinapangisana kuti channel chifike kuchokera pa nthawi imene chinali pa 2000 subscribers kufika panopa mwina mawa tikhati 16,000 subscribers. So I can say ndachita gain almost 14,000 subscribers in a period of maybe 5 months or 4 months, somewhere there, 3 months, somewhere there. So group work ijagaza osamapwekesa, and ndikuyankhula izizi, group work ija osamapwekesa. Ngati muli ndi mwayi oti muli mukuchita chinthu pano khamene kumaziko kuyenderani, yesirani kumuyikapo sonzano wamaganizo ngati anu olimbikira ngati inuyo. Yeah, musaope kuti mukuluza ndrama. Chine chise chimene mungachite ngati mukuchikhulupirira kuti tsiku chizakupasani ndrama. And I'm saying this for real. Channel changa ndinachiyamba chandononga ndrama zopitirira mwina like I don't know, I don't want to count, koma ndrama zachuluka kwambiri, because anthu amene amandichita ma video edit ma videos ena ndimawalipira, ma thumbnail ena ndimachita ndeka, koma amene amandipangira edit ma thumbnail ndimawalipira. Anthu ochuluka amene ndimagwira nawo ntchito imodzi, ena amandilembera concept ndimawalipira, ena aliyense ndimayesa kuti ndalipire ndachite soti choka usiku naso ndikazafuna tizagwire ntchito muno bwino mpaka at the end napezekana kuti ma content anga ayamba kukhala abwino. So ngati muli kwina kuli konse, Santon Kapiola akuti umakwana, Ayami Jackson 100%. Big man ndakuonani bro. Oh, I'm failing to pronounce your name, bro. I'm failing to pronounce your name, but thank you so much. Yeah, so
group work just amaipwekesa ngati mapanga business kuno ku South Africa, just like try to invite people. Okay, I say ndi business iyi kupitirira kuenda kuno mandifa nditachita upgrade ndipasi ndibwereke kwa ndalama 5000 pa mwezi wina lonse ndizopasa ndalama yokwana yakuti and niyo musongeso pangano lanu musi kuti business lanu iziyenda ese munthu mubwereka kandi 5000 ndi muzakuti ase pa mwezi wina lonse ndizopasa ndalama piti ndalama yokwana 400 mwezi ndekuti amene ndi malipiro ake, just like part of the share. Business anu ngati kukwera mumba kumulipira kandi pang'ono choncho until mutafika amene mafuna. Yeah guys, ndayankhula kochuluka and it's time to say goodbye. Ngati pali funso mukhoza ndifunsa in 1 minute. I'll be signing out. In 1 minute I will be signing out. In 1 minute I will be signing out. Ngati pali funso muthango ndifunsa in 1 minute I will be signing out. In 1 minute, in 30. Okay, mafunso awiri. Oh, makomenti awiri. Okay, mkulu kumuzi ndi kuti kwathu ndi kumulanja se kwathu ndi kumulanja kuli khubula. Yeah, John brother umakwana brother umakwana Lamek from Ndola. Oh, my friends aku Zambia, ndathokoza kwambiri John Lamek. Dana tizabwera kwanu tizafotokoze mbiri ya Abe Ochungu, tizafotokoze mbiri ya Jina General Kanene, the Fed organized family ndi anthu ena ochuluka kwambiri and yeah, tizafotokoze mbiri ngati ya Mwaka Mugala and anthu ochuluka kwambiri amene anakita ngati mafilimu ngati Zuba. So yeah, Zambia I think will be my next destination. Tipangeso mbiri anthu saku Zambia, like yeah, anthu ochuluka kwambiri ma celebrities saku Zambia and yeah, achina Peterson anthu amene akuloti kwamvera kwambiri. So yeah, ndizapopo guys, ndizapopo. Ndathokoza kwambiri anzathu apa Z a neighbor, ndathokoza kwambiri guys. It has been some vita. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Bye.